Ukwehla kwezinyembezi ezingapheli emndenini walowo muntu osilahlekelwe kuyafana nomuntu okhihla isikilo sikanandi ngoba inyama seyihlukene nomphefumulo. UNkulunkulu umphuqe ngoba bekesekathanda ukumphuqa, bekafuna ukumthula lo mthwalo. Thina esibafundi baseLungisani Secondary School sidabukile ngawo dadewethu. Ukusishiya kwakho akusho ukuthi thina sesikulahlile. Besifisa ukuthi ube nathi kodwa usishiye isikhathi singakafiki, besingajabuli. Bekungasinhloso yomndeni wakho ukuthi usishiye kulo mhlaba. Bekuyinhloso kaNkulunkulu ukuthi akuthathe akuthule umthwalo okhona kulo mhlaba. Thina siyakhala siyalila Cinderella Mathebula. Sesiyakufuna kulesive sethu awusekho sowusilahlekela. Sengathi ungalala ngokuthula dadewethu. Cinderella Dimakatso Mathebula. Sengithi dudukile mdeni wakaMathebula. Kofi King the Poet Sombondlo.